Hrơi anai gơmơi bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp hiêng jing mơguah anai gơmơi mơđung tơlơi yet lê. Lĕ lĕ jing lơ 24, blan 7 thun 2024 anai. Yua hơget abih bang hăng anai lĕ Yuan kơ tơlơi ta ƀuh abih bang bruă ƀing đại sứ kơ Việt Nam dŏ anih čar tač rơngiao čar Prăng. Wơ̆t kơ čar Canada, lu čar mơkŏn hmâo kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu dưm ƀing tơpul đại sứ kơ ñu ƀu. Anŭn ta ƀuh abih bang hơdră ñu hoang mang biă mă kơ arăng mơdah tơlơi yet lê ruă rơwe ñu yap người dân bản địa anai. Hơdră ñu dŏ pơdơ̆ng, hơdră ñu dŏ ngă ră anai hiư̆m pă, ñu kiăng mơgŏ kơ ană ƀôn sang, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mơgŏ tơ ih abih bang djăp pul djuai ania, djăp pul djuai mơnuih, khŏm mŭt sa čô đảng kơ ñu pô, laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ kơ ngă kơ ñu git gai. Anŭn ñu ƀu thâo krăn ôh kơ abih bang bruă ñu pơmĭn ñu ngă tơ anŭn yơh kơ tơlơi dưi kơ ñu, samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh, arăng ƀu djơ̆ mă bruă kơ mơnuih lu, arăng ƀu djơ̆ mă bruă tui kơ ñu ngă ôh, arăng mă bruă kiaŏ tui kơ ană ƀôn sang kiăng. Ră anai mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta lĕ djăp tring, djăp anih, djăp kwar, tring, čê đe pơnar huĭ biă mă yơh kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ih ƀu tui ñu, laih dơ̆ng ñu mă, tăp năng ñu mơdjai, tăp năng ñu krư̆, tăp năng ñu đuaĭ pơtih đuaĭ pơ anai ñu ngă pia yua sĭ mơnuih ană ƀôn sang ta. Anŭn mơi ta ƀuh ră anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, mơneč ñu ta krah hơdră ră anai lĕ ñu ƀu thâo đăm jing ôh. Anŭn ñu lăp mưu kế, tơ ñu lĕ, ñu hiư̆m pă, ñu dưi mă pran jua ană ƀôn sang ta. Ñu ƀuh laih ră anai, ană ƀôn sang ta anai lĕ, hăng ñu. Hmư̆ kơ hiăp ñu. Ñu thâo mơ̆ ñu lĕ mơi dưi, mơi pŏng ih, krư̆ ih, mă ih, samơ̆ mơ̆ng tơlơi pơmĭn ƀing ih hiư̆m mơi thâo dưi lĕ, mơi thâo ƀuh lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ hmâo sô ôh. Tơlơi anŭn yơh kơ ră anai lĕ ñu dŏng plư ñu tuh prăk. Ñu dŏng plư ñu mơgŏ kơ ană ƀôn sang hmâo bruă mă. Ñu dŏng plư laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta kiă kriê dơ̆ng kơ pô. Anŭn yơh thun blan anai ih ƀuh laih. Tui hlâo dih lơ 8 blan 7 thun 2024, ih ƀuh arăng nao họp pơ anih Thụy Sĩ ñu rơwơ dih kơ bruă mơnuih pô phŭn pô lŏn. Anŭn lĕ ñu pơkĕ nao rai lĭm bĭt tăm yơh phung djuai ania ƀing đại sứ čar rơngiao dih, čar đại sứ Yuan ƀing tơpul djă phŭn pơala bruă pul Yuan ñu tôm klôm tơ ñu, ruă rui ñu thảo luận kơ bruă kơ tơlơi hiư̆m pă, kơ tơlơi keh kal pô lŏn. Hơget mơi ngă soh ñu lĕ, mơi djru abih bang laih. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh ră anai ñu dŏ mơdjai. Tơlơi mơ̆n ƀôn sang ñu trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dŏ ñu hmâo soh ôh. Arăng brơi hăng tơlơi rơngai, tui mơsĕ čar Mi, djăp čar kiăng nao mŭt čar Mi nao dŏ yơh. Samơ̆ nao dŏ lĕ khŏm hmâo tơlơi phiăn, tui gưt tơlơi phiăn pô phŭn pô lŏn. Anŭn hăng tơlơi găl. Samơ̆ ră anai đang anai hiư̆m pă, ñu trŭn pơ ta lĕ ñu ƀu brơi ta hmâo tơlơi dưi kơ ñu ôh. Ama ta tui hluai ñu kiăng mă, dlai ta tui hluai ñu kiăng čong. Phung djuai mơnuih ta tui hluai ñu kiăng čăm piêng ñu ƀă. Ƀơi anŭn ñu soh. Anŭn arăng yap mơ̆ng tơlơi phiăn tuyên ngôn, tuyên bố bằng thế giới. Tuyên ngôn độc lập, ñu yua tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Anŭn yơh. Ta brơi tơ ñu tự do biă mă, brơi tơ ñu bình đẳng biă mă, samơ̆ hiư̆m pă. Ñu lăng ta bình đẳng ñu mơ̆. Ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ sa čô mơnuih pô phŭn pô lŏn ôh. Ñu lăng ta tuai, ñu lăng ta rŏh. Anŭn đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, hơnai lĕ ñu chống, ñu hmâo chống Pháp chống Mỹ ôh. Ñu chống Đêga ta pô, chống pô phŭn pô lŏn ta pô ră anai. Ñu ƀu brơi ôh, ñu hơget ñu dưm ih ƀuh, ñu dưm ih lĕ jing dân tộc thiểu số ñu yap ih. Tăp năng ñu iâu ih dân tộc ñu lĕ con muội đấy ñu lĕ. Tui hluai ñu kiăng dưm yơh. Bộ lạc thiếu hiểu biết ñu lĕ ta. Ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai ñu yap dân tộc, dân tộc hơnai ƀuh ƀing ană biă ñu hơnai hĭ chửi mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai lĕ lu ñu chửi, cái thằng tộc này, cái thằng tộc kia ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ñu chửi ñik kơ ñu pô, mưč kơ ñu pô. Anŭn hơnai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi arăng thảo luận kơ bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu pơtô ană biă ñu. Ñu pơtô phung djuai hiư̆m pă ñu trŭn pơ ta. Ñu nao pơ ta ih ƀuh hma pơdai ta. Boh troh ta tui hluai ñu kiăng pĕ, mơnơ̆ng mơnuă tui hluai ñu kiăng plĕ mă. Ñu ngă kơ ta, kyâo pơtâo ta, kyâo ta pơtâo ta tui hluai ñu kiăng rŭ. Ană ƀôn sang ta lĕ hơdip kơnơ̆ng ngă hma, ñu ƀu brơi ngă hma hơget ih thâo hơdip ta. Lŏn ih, Ñu mă ñu sĭ čar mơkŏn. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu, samơ̆ ñu nao hmâo lŏn pơ ta dih, nao mă lŏn ta anai sĭ pơ Hà Nội, anai sĭ Trung Quốc, sĭ čar dih, sĭ čar anai. Ñu yap giải phóng mặt bằng ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng plĕ anŭn lŏn định canh định cư ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ñu brơi ană ƀôn sang ta đuaĭ pĭ mơ̆ng anŏ ta čơtuh hơđăp anŭn, ñu brơi ih đĭ nao pơ čư̆. Ră anai ih dŏ pơ čư̆ ñu dŏ kiăng dŏ pơ čư̆ mơ̆n anai ta. Yua hơget lĕ, ñu kiăng djăp tăt pih ih ƀu hmâo hră pơar ôh. Ih tŭ hlâo mă mơ̆ng thŭn 2001, thŭn 2002, ih ƀuh mơ̆ ñu brơi ană ƀôn sang ta hrăm plei Jrai, hrăm plei Đê. Phrâo anai đôč ñu lĕ, ñu pơhiăp arăng mơi brơi tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Tơlơi Jrai ƀu brơi hrăm mơ̆, tơlơi Đê ƀu brơi hrăm, tơlơi Bahnar brơi hrăm mơ̆. Ƀu djơ̆ ñu brơi hrăm lĕ, ñu kiăng ană ƀôn sang ta hrăm ôh, ñu hrăm brơi ƀing công chức nhà nước, ƀing cán bộ anai. Ƀing công an anai, an ninh anai. Yua hơget ƀing anŭn hrăm, ƀing anŭn hrăm lĕ, ñu kiăng điều tra ih, kiăng čăm ih, kiăng pơdjai ih, kiăng krư̆ ih. Hơget ih hiăp ñu thâo. Ih lăng amĭ ama ñu hrăm mơ̆. Tui Nguyễn Phú Trọng hlâo djai hĭ đôč ih ƀuh ñu thâo mơ̆ tơlơi Jrai. Thâo. Tơlơi anŭn mĕt wa. Samơ̆ ñu lĕ ta, 53 djuai ania, hăng tơlơi či sa boh. Sĭt thâo ta sa boh ñu. Sĭt ta thâo ayŏng adơi ñu. Ta hmâo ayŏng adơi ñu. Ñu dân tộc Kinh. Ta dân tộc Jrai, dân tộc Ade, dân tộc Bana, dân tộc Kơho, dân tộc Stiêng ta. Ƀu djơ̆ dân tộc Kinh ôh ta. Yua hơget arăng tưm ñu lĕ ñu iâu người Kinh, người Kinh anŭn. Việt cổ người Kinh anŭn. Người Kinh tức là từ Bắc Kinh biă rĕ trŭn ƀơi xâm lược. Hlâo dih tơ ñu tưm trŏ djơ̆ leh, arăng dua ayŏng adơi kơ ñu rơpô đôč. Anŭn lu ayŏng adơi ră anai tŭ rŭng pơmă, tŭ huĭ pơmă kơ Yuan anai lu lah. Nao pơ Mi ñu lah, nao pơ Prăng ñu lah, djăp đại sứ Yuan hmâo sa. Tơlơi anŭn dah ih lăng amăng mơta ih huĭ, samơ̆ dah ih pơmĭn amăng tơlơi găl, ih ƀu hmâo, ih ƀuh kơ ih ƀu hmâo. Yua hơget lĕ ta hmâo đuaĭ, ta hmâo nao gŏ anai dih ôh. Bruă anai lĕ, ƀu djơ̆ ôh arăng hŏk mơak kơ Yuan. Ih ƀuh ană Yuan ñu. Yua hơget ñu kơdŏ čar ñu pô. Amĭ ama ñu thâo, công chức nhà nước anai hmâo prăk anai tuh ană biă hrăm čar dih čar anai. Ană Jrai ta hmâo mơ̆? Ih lăng yơh. Ană Jrai hmâo, tơ ih rơgơi pơmă lĕ ñu brơi ih nao ngă công an. Bác sĩ kăn hmâo biă đôč. Yua hơget ñu ƀu brơi ană ƀôn sang ta tơlơi thâo hrăm ar, ñu huĭ. Pơtlưh. Samơ̆ ră anai lĕ ih ƀuh laih. Ñu pơtlưh, ñu ƀu dưi pơtlưh yua hơget lĕ. Ƀing hrăm hrăm ar anai lĕ ƀu thâo djă bruă kơ ană ƀôn sang ôh. Ƀing hrăm hrăm ar anai lĕ thâo ngă ană ƀôn sang, pơdjai ană ƀôn sang anai, wai ană ƀôn sang ta, krư̆ ană ƀôn sang ta, ñu brơi anai ƀu yơh. Anai hlơi ngă bruă ană ƀôn sang anai. Pơdah bruă kơđi čar anai. Ƀing ƀu hmâo sang hră ôh. Ƀing trŭn mơrŏng rơmô anŭn, ƀing răng rơmô anŭn. Ƀing ƀun ƀin anŭn, ƀing mlŭk mgu anŭn, ta ngă bruă anai. Pơdah. Tui hăng ñu lĕ hiư̆m pă ƀing gih mlŭk mgu dưi mơ̆ ngă bruă kơđi čar. Rơnŭk anai lĕ, jing ta ƀuh rơnŭk ñu iâu 4.0 laih. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk tơ ƀu ôh, dŏ tĭng kơ hră, dŏ yap kơ. Tĭng tuan lĕ yap, yap kơ lĕ, yap tơkai, yap tơngan đưm dih. Anai hmâo mơ̆, hmâo ta. Anai ta ƀuh lĕ, tôm klôm anai lĕ ta ƀuh. Tơlơi rơgơi kơnuk kơna anai amăng điện thoại sel đôč yơh. Tăp năng ƀing điện tử đôč. Yua lu mơnuih ta ƀuh lĕ ruă ruê kơ tơlơi anai lĕ ƀing pơtô lĕ ƀu dưi ngă bruă. Pơtô lĕ ñu mă bruă kiaŏ tơ̆k kơ ñu ƀuh. Rơgơi lĕ thâo mĭn lĕ ñu mă bruă amăng tơlơi pơmĭn, amăng ih kơ hră ñu. Yua anŭn arăng mơ̆ tơm tôm klôm laih ană ƀôn sang Dêga ta. Tơlơi dưi ƀơi kơ ta pô ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn arăng ră anai lĕ ruă ruê, ră anai hlơi Liên Quốc. Liên Quốc hlơi ñu. Anŭn lu ană ƀôn sang ta, kơ hiăp Liên Quốc, kơ hiăp Liên Quốc. Samơ̆ Liên Quốc tam yơh tơdah ih ƀu ngă arăng ƀu thâo Liên Quốc lĕ Liên Hiệp, tơpul puh kuang djuai mơnuih. Arăng lăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai, ƀu hiam arăng ƀuh. Yua anŭn arăng kiăng tlah kơđi kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ, yua tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Anŭn lĕ ta ƀuh hmâo tơhnal laih, ta ƀuh laih ră anai lĕ arăng pơdah jing trụ sở arăng dưm hrơi hră mơar phŭn akha kơbiă. Pô phŭn pô lŏn hlơi, pô ƀu djơ̆ phŭn pô lŏn hlơi, arăng hmâo hră laih, kơdrĕč arăng laih. Yua anŭn ană ƀôn sang anăm huĭ, anăm rŭng ôh tŏ mơ̆ng thŭn blan anai yơh, kơ tơlơi găl kơđi kơ ta, laih dơ̆ng mă lŏn ala ta pô kiă kriê. Tơdah ñu kiăng dŏ hăng ta, ƀu hmâo, ta hmâo hil kơ ñu, ñu dŏ, samơ̆ ñu khŏm gưt tơlơi phiăn ta. Ñu khŏm tuh jia kơ ta pô, ñu ƀu dưi kuan ta ôh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp anai arăng brơi hơdră ta ñu lĕ hiư̆m pă. Ling kơhan ñu khua ñu brơi glĕ. Ană ƀôn sang kiă kriê kual hơjăn ta pô. Tơlơi anŭn ră anai. Anŭn tơlơi anai ta khŏm anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang, anăm huĭ ôh kơ tơlơi Yuan plư, anăm rŭng ôh tơlơi Yuan mčŭt mĕt wa. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơmơi, mơi bơni ta ƀă anih, ih sem lăng tơlơi Jrai New Free, grăp hrơi mông, bơni abih bang.